Atye i opposition dong i caa-ni. Still abidok i point ma mega acel ni Balalo must go, Balalo must go, I'll stick to my point and myero a repeating myself eni tye ni an am out of nrm pe ngat mo misjudging an nyo dok otam tam bolo bolo ni atye nrm an adugo to my root eni tye fdc nyo kadi pe fdc so long as ape i ngo i party ma mego calo nrm ni aa pi miti ma mega Pien onongo adic adiya tye ma obikelo an peko. So an macalo an Ozeda, I have my own right me kwero medde ki ka ma dong ngo nongo atye iye ni. So an ailo cinga officially tin myero a declare inget wun. Be pe ngat mo odi an. Dong an Alturo abilego Mister Alturo medde ki keliwa clear informations about lutelawa megwa me Acholi kany. Wek diki menye kadi kwir gibikwalo ba, nongo kwir ka gikwalo nongo olo dano macalo kaka Acholi, pien kwir gikwalo nongo dano ocito ka voting ya. Ka kwir gibicito akwale ka dano ongeyo komgi ni kwir gibikwalo, dano kwer cito ka bolo kwir-o. Wek dong wanen en jo ma dong ticgi me me kwalo kwir medone, kwalone medone, kwalone medone, dano pe obicito gubibolo kwir. So Alturo medde ki keli wa details. I wange 2026 nongo kwalo lakwir, nongo kwalo weng kwir. Ka gibikwalo kwir, ci dong pe gicik bol kwir, twero dano obed ogang. Wun wukwal kwirwu kekenwu kunnu. So lok madwong pe Mister Alturo mere kelo informations. Apwoyo matek an ape ape NRM atye i opposition dong i caa-ni. Apwoyo matek macalo wun kaka Acholi eni twerona pe ngat mo odiya bene pe owana bene pe oneka wek amedde ki kwona i wi lobo. An i lobo gire mitina pien pe amito gin adiya i wi lobo-ni. Apwoyo matek. Eya.